Good news wey e comot for Yaoundé, according to Minister for Sick People dem, out of the 43 of that sick people dem wey dey put am for Olembe, 37 dey already fine, according to Dr. Manaouda Malachie, and inside this 37, e get three wey dey so so follow dem up, according to tori wey e enter for inside we ear. Na for palava for corona, and sabi sef say ngomna e don add another seven commandia dem for the 13 wey dem be don first put am. Sabi sef say Chief Dr. Joseph Dion Ngute e don talk say from Monday, number 13 day for inside this moon, any man wey dem catch am for public place wey e no cover yi nose and e no cover yi mop, make you sabi say kasingo e go follow yi. We go talk all that new law dem wey e don comot for Yaoundé this afternoon. So so for tori, palava for say make dem continue for make people dem sabi say this sick e dey, na thing that we go take wuna. We go take wuna go for Penda Mboko, for Tombel, and even for that side so for Kumba. Sabi sef say this sick wey dem call am say corona, e don make am too people dem too for pack for Mabanda, Kumba, dem don run enter for Sosongo. This tori dem and other one we go talk inside tori for this afternoon. Big Pa talk e dey tell we say no be na for sika say sheep goat e dey chop grass, na why that wey you go take your hand, you put am for inside e mop. Big Pa talk e comot na for Sango Pastor Tabi Eyong, e be na chaplain for New Bell Ngata for Douala here and pastor for Presbyterian Church Makepe Misoke. We dey turn back small time. Before we enter for inside the tori wey we get this afternoon, the good news wey comot for Yaoundé, according to wetin wey Minister for Sick People dem sef sef don talk, Dr. Manaouda Malachie, e dey try for talk say wetin? Say 43 inside the 43 of the people dem wey dem be take am go Olembe for sika this sick for corona, 37 don already start for hear their skin better. Then three dey dey wey dey so so dey follow dem up, according to wetin wey Dr. Manaouda Malachie sef sef e don just comot for talk before we dey enter for inside that tori house here. So e mean say hope e dey on top this palava. Just now, Chief Dr. Joseph Dion Ngute e don talk after the ndongamen wey be get with party people dem yesterday and other minister dem. Dem don add new commandia dem for fight this palava wey dem call am say COVID or corona inside we country. Law number one, wetin wey Chief Dr. Joseph Dion Ngute don talk am, make we try for enter for the law number one. E dey tell we from Monday, number 13 day for inside this moon, all place dem wey dey dey open for public wey people dem dey enter, all dem, all people dem, you must to wear your mask. We mean say that wey go take cover your nose and your mop before you enter for there. Minister wey dey look out industry sef sef, dem don already give commandia say make e try for look thing wey dey for inside. Number two law, e dey tell we say just now dem go start for make medicine and even that thing wey dem go take cover nose and mop plus hand sanitizer. That one e go be under Minister for Scientific Research, and Minister for Sick People dem too, e go put eye on top this palava. Law number three, according to wetin wey Chief Dr. Joseph Dion Ngute e talk, e say just now dem go open place dem wey dem go dey look all these sick people dem for corona inside all the region capital dem. Mean say for Buea, Douala, even for Bafoussam, Garoua, all that place dem go get their place, and we go get even palava wey dem go so so continue for dey test people dem on top this palava for sick, and dem go dey work with Centre Pasteur and the other branch dem wey dem dey look all this sick for inside we country. Law number five on top this thing wey Chief Dr. Joseph Dion Ngute sef sef e try for talk na say wetin? Dem go so so continue for dey make campaign, make people dem sabi whether na for inside town or for inside village. Dem go use the two official country talk dem plus local country talk dem or the other country talk dem wey people dem fit for understand. Minister for Communication, e go try for look inside this palava, and support e must to comot for other big people dem for the different region dem and even chief dem plus mayor dem and pastor dem for all corner. Number six, dem dey tell we dem go so so continue for say make business for country dey go for up, but all that one, even business dey go for before, na for say make all man e sabi and continue for respect commandia dem wey dem be take am for number 17 day inside March 2020, and as wey World Health Organization sef sef e talk am. Number seven commandia wey e comot, and according to Chief Dr. Joseph Dion Ngute, na say wetin? all people dem dey get this sick wey dem dey for place wey dem don keep dem, dem no hear the commandia, dem comot for outside for make thing dem wowo for other people dem, kasingo e go follow dem. So na the seven new law dem that wey Chief Dr. Joseph Dion Ngute e don put am for before. One of the thing dem wey get for sabi just now na say Monday na by force. Commandia don pass say all people dem wey dey pass for any side, e get for talk. Now minister for sick people dem, Dr. Manaouda Malachie sef sef, e dey talk palava people dem dey di sell thing dem, pharmacy dem wey dey di sell thing dem there for seka this palava for sick. Dr. Manaouda Malachie e dey talk say dem don already give kasingo for four pharmacy dem inside Yaoundé, and people dem wey dey dey inside this palava for inside ministry for sick people dem and ministry for trade for we country, dem go enter too for different town dem for see pharmacy dem wey dey di sell thing dem just now over, according to wetin wey Dr. Manaouda Malachie e don talk am. Now one of the thing dem wey wuna get for sabi, just as Chief Dr. Joseph Dion Ngute e don talk, Dr. Manaouda Malachie too, wey na minister for sick people, e dey try for talk for we say just now all people dem na by force for open place dem, you must to wear your face mask, that wey go take cover your nose and your mop. And even for small small business place dem, dem go dey start for dey make the mask dem for small small quantity. And sabi say just now on top this palava, the place dem wey dem go dey look out sick people dem for inside we country for this corona, dem don already start for fix am. So minister dey talk, if all we join hand, we fit go for before. Now on top this testing for inside Douala, as we fit read, Dr. Manaouda Malachie e dey tell we say dem don already start inside Douala here. 80,366 house dem, dem don already waka go for there. Dem don talk for dem. 196,640 people dem, dem don already check dem. 85.2% of the people dem dey gree, dey hear. Then 14.8% dem dey so so deny the palava. 2,313 people dem just now, dem don finish test dem. And sabi say this work na for say make dem sabi people dem dey get the sick quick quick, so that dem fit put dem for one side, as wey Dr. Manaouda Malachie sef sef e don talk am for inside that tweet. And just for sabi, so so for this palava, Dr. Manaouda Malachie e dey talk say after wey plenty people dem don talk, the update for on top this palava na say just now dem get 49 case for sick people dem wey dey dey for on top hospital bed. 17 inside the case dey dey na for oxygen or for place wey e dey so fan e no dey touch dem. Then 15 of the people dem just now wey dem don finish make control for their skin, as wey dey try for talk, dem go surely take send dem for house if dem wan go for house. But sabi say the one e be dey na for 1 minute past 4, e be dey na yesterday wey Dr. Manaouda Malachie sef sef e be post that one for tell we the kind of condition wey we dey. But sabi say country just now, we so so dey for more than 700 case dem, as wuna sabi, for this sick wey dem call am say corona for we country. Sabi sef say Center for Human Rights and Democracy for Africa be dey too for Ngata for Maroua and even for hospital. Na for dem sef sef for go give dem own container for say make dem take wash hand. Barrister Agbogbala Felix and yi people dem sef sef, dem don land for Maroua side dem for say make that people dem too for that side dem no losses on top this palava wey dey so na corona wey all people dem dey fight on top this palava for inside we country. Just now, sabi sef say for place wey dem call am say Pendam Boko, na for inside Bonalea subdivision for this side so for Douala Littoral Region, we take wuna enter for Pendam Boko for on top. We take wuna enter for Pendam Boko, country people dem, for talk say this palava for sensitize, e don go and e dey meet up with the people dem. One of the thing dem wey Chief Dr. Joseph Dion Ngute talk na say make village dem, people dem dey dey for inside village wey dem no dey hear thing dem, make dem sef sef dey try for sabi this palava. So the sensitize, e dey happen just now. Make we take wuna enter for Pendam Boko. Pendam Boko dey na for under Bonalea subdivision. Sabi say dem get boundary with Muyuka And before you cross go dey, you dey enter na for on top ferry. Yes, ferry na small pikin boat and even small canoe dem for that side. So just now, e dey na general time for sensitize. No be na only ngomna people dem, as wey e dey so, private one dem too wey dem get their own. Dem don meet up with these people dem wey dem dey sidon for corner water for Penda Mboko for try for talk for dem on top this palava say sick e dey. Small small pikin dem too dey try for wash their hand dem. So e don be na palava wey even private people dem too, dem don start, as wey Abawa Ivo, all dem sef sef, dem don join for see as wey people dem for Penda Mboko sef sef dem go try for understand on top this palava. Sabi say the sick no be na palava for ngomna yi one, but na palava for all people dem just now. Even Nadine, even Ledu, even ambassador, we fit comot for try for talk on top this palava for people dem for wash hand all time. Make we hear wetin wey one of the people dem sef sef for inside Penda Mboko dey, people dem for Penda Mboko dey talk for we on top this sensitize. I brought me see manager, try for explain our manager. So we need something like this one. So if we don see our brother Ivo, he don bring am for we, we be very, very grateful, very, very happy. I think say even manager here too, we say no, he don do a very great job. And we go try our best. We no let dem keep am. We go make sure say we struggle. Any man wey dey enter inside here, as we work yi shift, as we dey close, we dey hand am for the next shift. Any man dey enter inside here, we go make sure say we keep one person for here wey we make sure say dem wash their hands. We make sure say no man no go pass wey e no wash yi hands, because as you pass wey you no wash your hands, you enter for there, we no know wetin fit happen next. So we go try by all possible means, try our own means for sure say everybody wey dey enter for Penda Mboko wash yi hand for here properly and use a hand sanitizer so that all we go be happy too. To be grateful for wetin e don do am. Yes, very much. So we glad, all man very glad for wetin e don do am. My own little appeal go be na say make we use these things dem judiciously, and then make we try for fit into the health advices wey the government don give am, WHO don give am, and other independent or private medical personalities dem too, dem don give am. We go comot for Penda Mboko, we take wuna go for Tombel. Tombel, all man, all man, e don join hand for say make dem fight this sick wey dem call am say corona. Na for seka why that wey even na people dem for Tombel Council, Ma Rose Ngassa, e be dey for outside, yi na Tombel people dem, and for see as wey e go give all dem palava thing wey dem go take cover their mop and their nose for that side. So for Tombel, e be dey na big big sensitize wey Ma Rose Ngassa e be comot for do am. Sabi sef say people dem for Tombel, plenty of dem, dem dey work for farm, and for say money sef sef for enter for their hand wey no dey. So DO Yam Leona and Rose Ngassa, all dem, dem be dey. Sabi say just now, dem don bring even container dem plenty wey dem go keep am for plenty side dem for inside Tombel and for helep even the hospital dem for say make dem sabi. So e be dey na palava for these people dem for inside Tombel for dem sef sef for sabi wetin e dey happen and how e dey fit for look out their skin for this wowo time wey all man e dey fight this sick wey dem call am say a corona. Make we hear wetin wey some of the people dem for inside Tombel dey talk for Jacquino Molomi microphone. Thing wey dey outside now, we sef sef we be dey cry, and we be dey cry say, "Well, Papa God, we no know we how wey e fit do." So our mami, e don come, e don helep we. Even the thing wey you see am for my mop so, na the our mami, na e don give am for we. Say make we cover our skin, and we dey thank yi plenty because we know say e dey helep we plenty, and we dey give long life. Say make e even be. So na one of the thing na im this wey e dey give we so. So we thank yi plenty. For all okada people, na say at least make all man make wear mask. So I dey talk for all rider dem, I dey advise the all rider dem, make any man make try all way make e tell yi passenger before e wan carry yi, make sure say e don wear yi mask. For Tombel, yi name na Ma Rose Ngassa, yi sef sef e talk why wey e do that kind of work for yi population dem. Make we hear yi talk. I be dey talk na say wetin wey make wey we buy this thing dem for give am for our population free, na because say for the moment for Tombel, 99% of my population dem na farmers dem. No be na time for harvest dey, dem no get money. So we see say instead for leave dem, make dem no cover their nose or make dem no wash their hands, we be force for buy the bucket, the soap and the hydroalcoholic alcohol and the mask for offer for dem. Because me, I prefer say make we get zero coronavirus for my village. So we dey fight, we no want am for here. And I been very happy because dem don respond all. And me, I see say dem been happy. Yes, country people dem, Mayor Rose Ngassa for Tombel di talk. We enter for inside Kumba too. Sabi say palava now no dey na only for divisional officer dem, even for under subdivision dem side for Kumba too. E be na mayor too for that side too wey don comot. E be comot for outside for try for talk with population for inside Kumba too. And operation na for say dem don keep bucket for all main place dem for inside Kumba too, wey as wey you dey enter, you must wash your hand with the soap or you use that white man soap for use am wash your hand. So the mayor sef sef dem be dey for outside, enter for quarter by quarter for try for talk with population dem for that side so for Kumba. And Oga Edwin Kenan Gwana, DO for Kumba too sef sef, e be dey on top this palava. Make we hear wetin wey Jacob K for that side so for Kumba too, e talk for Zaibue. Exercise wey e dey go on, no be only for Cameroon. E dey go for other parts of the country, other parts of the world. For that sick wey don come so, wey dey kill people plenty. Dem dey call am say coronavirus. So na I don come for inside my own population now. I don bring water with bucket, I bring soap, I bring sanitizer. To make people dem be aware of how wey dem go stay for their homes. I don advise too say make everybody for my population, my own area, make dem find bucket and water, put am for their doors for their homes. And make dem stop too for dey make big big crowd for dey join with people. Make dem dey sit down, dem dey keep distance. All that place wey dem dey go drink, dem dey chop, I don advise dem say because na that kind of place wey you dey carry am. If you even go market, you go touch something for there, you only price am. Other man come for there, come put hand for there too. You go carry that very sick, you go for your own house. So I don advise dem make dem dey wash hand even 20 times for one day. Kumba 1 Subdivision 2 Divisional Officer, e don continue for waka, country people dem. Oga Ali Anubu, e be di turn turn for check okada people dem, dem di so so carry two two people dem for back. Sabi say e don talk say just now na palava say no okada man for inside Kumba 1 Subdivision, e no get for carry two people dem. So e don so so continue for di talk with di okada people dem and even taxi people dem for inside Kumba 2 Subdivision. E don warn say any man wey e go see am, e go seize e okada or even taxi, e go, then the people dem, dem go only follow dem for back. So na palava for all man for join gomna for on top this fight for say make corona e comot outside country. Kumba for now, dem never get any case, but na palava for look out for say make the thing e no catch dem by surprise. We left a chapter for inside we country. Sabi sef say World Health Organization, e don comot the number for people dem dem don get this sick for Africa. According to World Health Organization, 52 country dem for Africa, dem don already get corona. 10,000 plus, dem don get cases dem wey dem don already get sick. 5,000 plus people dem, dem don already kick bucket for seka corona. 900 plus people dem, dem dey tell we say e dey so, dem don already well for seka this sick. South Africa na the most country, na the country for inside Africa wey e get plenty of the case dem wey dem get this sick. 1,600 plus cases dem, as wey World Health Organization e talk for we. Sabi say Cameroon na number 3 country for inside sub-Saharan Africa for on top this sick wey dem call am say corona, as wey World Health Organization e talk am for we. And just for sabi, for seka this palava sick for corona, we hear say that boy dem wey dem dey hold gun too for side for Kumba, dem don warn say make driver dem wey dem dey ever come for Mabanda Park for inside Kumba, make dem no come for seka say dem no want person wey e go carry corona, e come leave am for there. So just now, Mabanda Park for that side so for Kumba, no motor e no dey turn up again for there. Sabi say motor dem dey ever use for load for there. One dem dey go for side for Mamfe, one dem dey go sef even for side for Tombel. But just now, for seka say all man e dey fear, Mabanda Park for normal day, no motor e no dey for outside. All man e dey fear, all people dem dey dey na for inside their house. As wey tori sef sef enter for inside we ear on top this palava. We go left chapter for corona just now, wetin dey pass for quarter. We take wuna go for Dschang, wey just now some family e dey wey dey find their pikin. and e dey find the big boy wey dem send am say make e go take that pikin. We hear say all dem na people dem wey dem run for seka palava for Northwest and Southwest, but after wey dem go take pikin, pikin e never come, and e dey show say dem be comot Yaoundé come. So these people dem sef sef dem dey shidon for Dschang, dem run comot na for Lebialem for seka popcorn wey e dey hala for dey. But sotey today, that pikin e never come. Mami too e don tire for cry. Make we hear this mami e cry for microphone for Leclerc Dchakem. Reach, I don call am sotey say, "My sister, I don see the pikin." I say, "No, I never see the pikin dem." The pikin, I be think say take am go vote. I be think say take the pikin go Lebialem, go leave am for yi papa. Yi papa don come over, I no even see the pikin. I no see the pikin. Who I dey beg all the Cameroonians say make wuna find the pikin give me. Make wuna find the pikin give me, eh, Papa God. Make wuna find the pikin give me, eh. Hey, Papa God, oh. Hey, eh. Pikin for 10 years. We go leave wuna follow all that interview as we hear dem give the Bertrand 12,000 for bring that pikin back, but sotey today dem no dey see any of dem as wey tori enter for inside we ear. Now for that side for Yaoundé, country people dem, people dem dey so so cry die for inside Yaoundé for side for Chapelle Montéobili, as wey tori enter we ear wey house e chakara for dey. Wetin be make this house fall sotey e throway for on top motor? Na thing that wey people dem sotey now dem never fit for understand on top this palava. Big Jackson e be dey dey, na e dey lookout ketu dem wey dem dey work for road, and we be get even army rescue people dem, dem be dey for dey. More than one person, as wey tori enter we ear, die for seka this house wey e throway, as wey tori enter we ear. And sabi say sotey now dem dey so so continue for find some people dem wey dem dey fear say dem so so remain inside the block wey e fall for that side so for Chapelle Montéobili, na for inside Yaoundé wey that one e pass yesterday for afternoon, as wey tori enter for inside we ear. Place wey dem call am say Carrefour Simbock too, e be wowo as wey army rescue people dem be dey turn turn for find people dem for place wey dem call am say Chapelle Montéobili for side for Simbock, Entrée Simbock. Na some business man yi place e be dey catch fire, as wey tori enter for inside we ear. And the business man yi place, no man e never sabi true true wetin wey cause that fire for dey. Army rescue dem be get for run comot for that side so for Obili, only for dem for run come for this side so for come see as wey dem fit turn turn lost that fire wey e dey so. E surprise that business man wey e sef sef be dey make e business for side for Entrée Simbock. As wey tori enter we ear, no person e no be get cut, but some of the cargo dem for the man wey e dey sell for that side so for Entrée Simbock, all thing e be catch fire, as wey tori enter for inside we ear. Dem be only fit for comot some of the thing dem, dem no be fit for comot plenty plenty, but something dem dey wey population wey be come before the fire be wan overtake, wey dem be fit for comot something dem. But sabi say army rescue dem sef sef dem be land quick quick for say make dem lost the fire for make e no burn other thing dem. But as wey we hear, no, sotey now no person e never fit for talk wetin wey e cause this fire wey e catch for that place wey dem call am say Entrée Simbock inside Yaoundé, and na one business man yi place all e burn. Country people dem, as so wuna dey see tori, na so we sef sef we see am with we own eye this afternoon inside Equinoxe Tori House. Before we go, we get case for some person wey we just get yi photo. Na family for Mofo Philip, e dey announce say Efwetanyi Solomon, e don disappear. Efwetanyi Solomon, dem say na person wey e head e no tanap fine, but as wey tori enter we ear, e comot for side for Mbanga. E be dey waka with foot say e wan reach Bamenda. Sotey today, dem never see yi. As wey we talk, yi head no dey fine for inside, but e dey blow Queen Elisa yi country talk in the proper. Any person wey don see this man wey dem call yi Efwetanyi Solomon, 677 632 352, 651 041 008, 681 394 809. Number for helep the family wey dem dey find this their brother wey e don lost. Na so we see country this afternoon. Pidgin News Debate, e dey come on Saturday, 12:30 sotey for 1:30. We go turn back for some tori dem for this week, and we go concentrate again for so so for dey teach wuna this palava for sick wey dem call am say corona and wetin wey gomna di do. We go talk all that one for Pidgin News Debate, 12:30 sotey for 1:30. I wan say thank you for Ledu, Malice and Nadine wey dem join hand for say make tori e pass this afternoon. If Papa God helep, na for 12:30 we go join head. Wuna hold am tight for outside.